Hello guys. Meron akong ginamos. Laki ng ginamos guys. Ginamos. Sarap ng ginamos guys. Sarap. Oh my God. Punong-puno. Grabe na this. Punong-puno ang ginamos guys. Puno. Kunti lang kainin natin. Sarap ito. Lagyan, patakan natin ng kalamansi. Sarap ito ipare sa utan Bisaya. Or kahit ano. Sa kalamansi, oh, sarap. Yummy. Sarap talaga nito. Ayan guys, oh, ginamos. Sarap guys, ginamos for sale. Ayun lang po guys, sa may gusto PM lang. Ito, laki oh, laki. Ayun lang po guys, thank you for watching. Hasta la vista bebe.